Je m'appelle Fox. Fox McCloud. Je dirige Star Fox, un groupe de mercenaires d'élite fondé par un ancien as de l'armée cornérienne, James McCloud, mon père. Il y a 5 ans, mon père a été engagé par le général Pepper de l'armée cornérienne pour enquêter sur d'étranges activités détectées sur la planète Venom. Il n'est jamais revenu de cette mission. Venom. C'est sur ce sinistre caillou au fin fond de l'espace qu'Andros, le scientifique fou, avait trouvé refuge après son bannissement par la Fédération cornérienne. 3 pilotes participèrent à cette expédition. Mon père, James, son meilleur ami et coéquipier de toujours, Pepi Air, et Pygma Dengar, engagé volontaire pour cette mission. Personne ne s'en doutait alors, mais Pygma était en réalité un agent à la solde d'Andros. Il trahit mon père et Pepi, et les mena tout droit dans une embuscade. Dans le chaos qui s'ensuivit, mon père réussit à faire diversion pour que Pepi puisse s'enfuir. Ayant échappé de peu à la mort, Pepi se fit un devoir de raconter à tous l'héroïsme de mon père, afin que sa mémoire perdure. Il révéla aussi qu'Andros mettait secrètement sur pied une terrible armada, dans le but de conquérir le système de Lailat par la force. C'est ainsi que débuta la guerre pour Lailat. Cinq ans ont passé. Le conflit entre la Fédération cornérienne et l'armada d'Andros s'est étendu à toutes les planètes du système. En mémoire de mon père, j'ai refondé Star Fox à l'aide de technologies dernier cri et en recrutant des pilotes de confiance. Sleepy Todd, mon meilleur ami à l'Académie et un inventeur de génie. Falco Lombardi, une tête brûlée et sur qui on peut compter en cas de coup dur. Pepi Air, le coéquipier de mon père, un vétéran endurci et l'âme de notre groupe. Ce qui nous amène à aujourd'hui. Nous faisions route vers Corneria quand nous avons reçu un signal de détresse du général Pepper. L'armada d'Andros serait subitement apparue et aurait lancé un assaut d'envergure sur Corneria City. Il est finalement temps pour nous de montrer de quoi nous sommes réellement capables. Andros, tes heures sont comptées!